Бӕрӕгбӕттӕ дарддӕр цӕуынц. Базарадон-экономикон техникумы студенттӕ дӕр бацархайдтой Урсы къуыри хъӕлдзӕгӕй арвитыныл. Зарджытӕй, кӕфтытӕй ӕмӕ лауызтӕй техникумы кӕрт саив. Цымыдисаг костюмты арӕзт фӕсивӕд та сарӕзтой равдыст. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбахуыдтой сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгты, скъоладзауты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕртты. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хуызы ныр цыппӕрӕм аз бӕрӕг кӕнынц Урсы къуыри. Студенттӕ сӕхӕдӕг фыхтой лауызтӕ ӕмӕ сӕ аивӕй ӕвӕрдтой стъӕлттыл. Ацы бӕрӕгбӕтты руаджы нӕ бон у фынджы бӕркад ӕмӕ ӕгъдауыл сахуыр кӕнын. Бирӕ уазджытӕ нӕм ӕрбацӕуы, сӕрныллӕгӕй сын кувӕм. Иуылдӕр сты хъӕлдзӕг, иуылдӕр цин кӕнынц ӕмӕ иуылдӕр худынц. Ахӕм бӕрӕгбонтӕ алы аз дӕр куыд уа, уый Хуыцау.